Prydlondeb a Ffyddlondeb. Rhian Lloyd Evans sy'n rhannu ei hanes. Yn Hydref 1980, daeth Si bod yna fwriad i wneud opera roc ar gyfer ei Steddfod Genedlaethol Machynlleth a bod angen pobl ifanc o'r Fro i gymryd rhan yn y sioe wreiddiol yma am y Waun Glyndŵr. Doedd gen i ddim syniad beth oedd opera roc, achos doedd sioeau y West End ddim yn teithio allan o Lundain fel maen nhw heddiw, a doedd mynd lawr i Lundain i weld sioe yn bendant ddim yn opsiwn i mi. Gofynnwyd i ni fel criw aelwyd Penllys i fynd am randawiad yn y can office os oedd yma am gymryd rhan yn y sioe. Aeth ambell aelod o'r criw, ond cefais i draed oer a llanwyd fi ac ofn yn meddwl am ganu ar ben fy hunan o flaen panel o gerddorion profiadol. Na, ddim i fi diolch. Ar ôl chydig o wythnosau, am ffrindiau'n byrlymu am y profiadau a'r hwyl roedden nhw'n ei gael, cefais fy merswadio i ymuno. Yn ôl bob sôn, doedd y gwrandawiadau ddim wedi bod yn llwyddiant mawr. A ffwrdd â ni i Llantwynyn a mewn i fynwes glud Cwmni Theatr Maldwyn. Bod y teithio o'r Trallwng i Llantwynyn ar gyfer yr ymarferion yn 2 awr a hanner o deithio yn y car, buan y does i edrych ymlaen at hyn bob wythnos. Roedd yn gyfle gwych i mlacio, rhoi y byd yn ei le gyda fy nghyd-deithwyr. Roedd hefyd yn brofiad cyffroes camu mewn i gast o tua 60 o dalentau ifanc, a chyfarfod rhai hen wynebau a llawer o rai newydd o ardaloedd eang Trefaldwyn, Meirionydd a Cheredigion. Fel y gallwch ddychmygu, roedd na ddisgwyliadau mawr ar ddisgwyddau'r tîm cynhyrchu i greu sioe newydd lwyddiannus, a hynny gyda chast ifanc dibrofiad. Ac bod yr ymarferion yn ddwys ac yn ddisglybledig, roedd na lawer iawn o hwyl a thynnu coes. Ac am brofiad gwefreiddiol oedd cael perfformio ar map darogan i 6,000 o bobl ar lwyfan anferth y pafiliwn yn Steddfod Machynlleth yn 1981. Pwy fasa wedi dychmygu y byddai criw o bobl ifanc amatur, dibrofiad, wedi creu gymaint o gynyfr ac wedi perfformio uwchlaw pob disgwyliad. Anghofiau fus o wefr o weld cynulleidfa'r pafeliwn i gyd yn sefyll ar ei traed ar y diwedd. Gwefr yn wir. Ar ôl y sioe, cafwyd y profiad unigryw o fynd ar daith o gwmpas Cymru, o Fangor i Lanelli, o Gaerdydd i Gorwen, dros 4 mis yn ystod un o'r gaeafa oer a rioed. Hefyd, buom yn recordio'n stiwdio sain a gorffennwyd y cyfan drwy ffilmio'r sioe dros 3 diwrnod yn Theatr Hafren, a chafodd ei dangos ar ein sianel newydd ar y pryd, S4C, a than yn ddiweddar roedd yn bosib i gweld ar YouTube. Yn y Gwanwyn eleni, 1 mlynedd a 20 ers y perfformiad cyntaf, daeth cyfle unwaith eto i ymuno â Chwmni Theatr Maldwyn, i fynd ar daith o amgylch rhai o theatrau gorau'r wlad, i ail gyflwyno'r sioe y map darogan i genhedlaeth newydd o Gymru, ynghyd â'r rhai oedd eisoes yn gyfarwydd ar sioe. Roedden ni wedi cyffroi'n lan. Doedd dim amheuaeth gen i'r tro hwn, roeddwn i'n ysu i gael ailgadio'n ddi. Roedd tacsi cwmni, enw'r grŵp WhatsApp, ar y ffordd unwaith eto. Y tro hwn, roedd yna ddwbl y cast yn cynrychioli'r 60 o ran oedran. Daeth 11 o'r cast gwreiddiol yn ôl, yn ei plith, 2 sydd heb golli'r un sioe na chyngerdd gan Gwmni Theatr Maldwyn ers y cychwyn. Wrth ail wneud y sioe, roedd trefniadau newydd Linda o'r caneuon yn ei gwneud yn hyd yn oed yn fwy bachog a'r harmonïau soniarus yn gweu'n hapus drwy gilydd. Un mantais i mi oedd ail wneud sioe yw nad oedd dim rhaid eistedd lawr i ddysgu'r geiriau, ond roedd y symudiadau yn creu dipyn o sialens i'r cof. Unwaith eto, roedd y sioe o dan olfa Dwylo Medrys, Penri, Linda ac Alwyn Sion, a'i geiriau ysbrydoledig a llais brwdfrydig yr athrylydd geiriau derig yno yn y cefndir.
yn ein sbarduno ymlaen i gadw at ethos, ysbryd a hwyl y cwmni. Geiriau a glywyd yn aml oedd Prydlondeb a Ffyddlondeb, a defnyddiwyd y rhain fel enw'r llyfr gan Penri yn adrodd hanes y cwmni. Hefyd, un nodwedd bwysig oedd mai cwmni oedd ni. Doedd na ddim ser, roedd pawb ar yr un lefel ei gilydd, a phawb efo'i traed ar y ddiar. Egwyddorion da i fywyd pob dydd, ddwedwn ni. Cwtogwyd y sioe wreiddiol o bron i 2 i 2 awr, ond ychwanegwyd un gân newydd, sychars, fel cân arbennig i Owain. Oherwydd y pandemig, penderfynwyd penodi 2 gast o brif gymeriadau, ac bod hyn yn sialens ychwanegol o ran amser, llwyddodd i greu 2 berfformiad gwahanol iawn i naws, oherwydd cymeriadu gwahanol y prif gymeriadau. Ac wrth gwrs, roedd na lai o straen ar y cymeriadau hyn. Yn yr Hydref, eithom ar daith i 6 theatr a pherfformio 8 gwaith. Gwerthwyd pob tocyn, 3,000 o docynnau. Unwaith eto, roedd disgwyl mawr cyn y sioe, ac unwaith eto, roedd pobl ar ei traed ac yn morio canu cytsgan i eglyn dŵr ar y diwedd. Am fraint. Am wefr, gweld ysbryd glyn dŵr unwaith eto yn ysbrydoli'r genedl. Ac oes, mae newyddion da, achos nid dyma'r diwedd. Mae perfformiadau eraill am fod yn y Gwanwyn yng Nghaerdydd, y Dre Newydd a Bangor. Rydw i'n cyfri fy hun yn ffodus iawn fel rhywun sy'n byw yng nghefn Gwlad Cymru i fod wedi cael gymaint o brafiadau a'ch bod yn rhan o un o sioeau cerdd mwyaf arloesol yng Nghymru. Mae dyled cannoedd o bobl fel fi i Derig, Penri a Linda yn arithro ac yn amhrisiadwy am gael y fraint ar anrhydedd o berfformio ar lwyfannau theatrau Cymru am 4 degawd.